hotau kiʻi loto, hotau fāmili, hotau tuʻunga. ʻOtua Māfimafi ko ʻemau Tamai Taʻengata, ʻa e ʻAfio. Fakafetaʻi ki he ʻAfio heni. Mau haka he langi kuo tau pea mau pata ʻi lalo. ʻI he ʻaʻahi kuo fai mai ʻe he Taʻahine Pilinisesi Konisela Fakalāngilangi ʻAositelēlia. Ka ko e kolisi tutuku, kolisi Kuini Sālote. Fakafetaʻi he manatu mai. Pea meʻa mai pē ia ke meʻa tonu ke tūkunga ʻa e ʻapiako. Ne kau atu ki hono teu, ki hono namoaʻi. Koeʻuhi ko hono fatongia kia Tupou mo e fonua pea mo e ʻAfio. Fakafetaʻi ko e fakalaumālie ʻa e Taʻahine Pilinisesi pea mau fiefia. Hākailangitau. ʻE fakalaumālie lelei ʻo e taʻahine. Fai holo ʻene meʻa pea mo ʻene fie vakai ki hono kakai mo hono fonua. Ka ko ʻemau lotua ke taulōfuʻu mai ʻa e kelesi, ʻa e tāpuaki, ʻa e ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona ʻiate ia, kae ʻumaʻā ʻa ʻEne ʻAfio ko e Taʻahine Kuini. Ko e fale ʻo Tupou mo e langa ʻo e fonua ko Tonga. Tāpuaki homau fonua ke mau hoko ko e fonua ʻoku ʻapasia ai pē kiate koe Sihova. Tāpuaki fakataha mo e Kolisi Kuini Sālote mo e finemātuʻa fai fatongia ko eni. Mau ʻi heni pē ʻEiki fai pē homau fatongia totonu ke mau fai. Ka meʻa e taʻahine pea hoko atu e fononga, ke fakamalumalu ai pē Laumālie Māʻoniʻoni ʻa hoʻo ʻAfio. ʻEmau lotu ia ʻi he hūfanga ho ʻAlo ko Kalaisi ko homau Fakamoʻui. Kelesi ʻa e ʻEiki mo e ʻofa ʻa e ʻOtua mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ki he taʻahine ia pea mo ʻene kau fononga mo kimautolu ni ʻo na hiki. Kae feohi pē ke taʻengata. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ʻOtua Māfimafi, taʻahine. Fakahoko lelei mai e meʻa mai e feituʻu na. Meʻa mai pē ki ʻapi. ʻAʻahi mai pē mo vakai mai mo fiefia. Fiefia mai pē. Ngāue vaka he ʻapi. ʻAʻahi mai pē ko e ngaahi ʻosi. Ko e ʻōfisi ia ne ʻosi. Mahalo ko e taimi ia ʻoku ke fakafoʻou, ko e fuoloa ʻene fai fatongia mai ē. ʻOku toka ʻuluaki ko e ʻōfisi. Pea ko mau hiki mai leva mautolu ia, mau ʻaki eni, naʻe loki atu foki eni e fanga fitu mo e fanga. Mau maʻu mai ko e loki fā eni. Kae hoko atu e fānau ʻa e ko ʻolunga ʻa e loki fā. Pea mo e kuloka hoko mai, ʻoku ʻi ai ʻa e fomu ono ʻa e mo e fomu. Pea mo e kalasi mau maʻu ke tēniti ko eni tolu ʻi tuʻa. Naʻe ʻofa mai ke ʻi mo. Kuo ʻi ai e kalasi ʻe tau toko ua he tēniti. Pea ko e toenga leva, lele pē kalasi ʻa e fomu tolu ʻi he tau tolu. Pea mo e fale kai. Mālō pē hoko mai ai. ʻAʻahi ʻa kita ʻi ai pē. ʻOsi eni e holo pea mo e fale kai. Siʻi ngāue pē ai, ngāueʻaki ai e ngaahi loki. ʻA ia ko e ngaahi ʻaho ʻoku ʻi ai mo ʻalotāmaki, pea ke lava fika kalasi ʻa e tēniti. Ua noa ʻaupito ʻi pē pea vai. Pea ko e meʻa pē ʻoku fai ko e pau pē ke mau toe foki pē ki he holo pea mo e fale kai mo ngāueʻaki. Ko ia. Ko ia. Ko ia, mālō. Ko e tokoni foki e siasi, naʻe monūʻia pē mo e holo ia. Pea pehē ki he fale mohe mo tuʻa. taʻaki e ʻato ʻa e fale ngāue foʻou pē naʻe uesia ʻaupito pē mo e ʻato. Ka kuo tokoni mai foki e siasi ʻo nau kamata e monomono. ʻA ia naʻe lava e monomono ia he hoholo ʻo ngāueʻaki ia he tau kātoangaʻi he 12 e tau kuo ʻosi. Ka ʻoku kei lolotonga lele pē ʻa e monomono ko ē fale ngāue. ʻOku mau lolotonga ko ʻalu pē he taimi ni koeʻuhi ko e ʻikai ke lele e vai. Ka ko e fale mohe pē ʻe taha ʻoku ngāueʻaki ko ē he fale ngāue he taimi ni. Ka ʻoku kei fai pē ngāue monomono pē siasi. ʻA ia ko e fale ako ko ē Siupeli ʻoku maumau lahi. ʻE pehē te fakaako ia, ʻe ngaahi loki ako ko ē ʻi ʻolunga. ʻA ia ko ia naʻe uesia lahi. Ko e fale pē ko eni mo ʻolunga naʻe loki ako ʻi ʻolunga uesia. Ka ʻoku fai pē ngāue monomono. ʻA ia ko e monomono eni e siasi ʻoku kamata ʻaki he taimi ni. Ko ia. Mahalo pē ki he taimi ʻoku nau tuku mai ke fakafoki ange te mau toe kiʻi kole atu pē. Ke toe lava ke kiʻi lōloa ange ʻenau ngāueʻaki. Naʻe mau lele foki he taimi ko eni he sio e ʻaho. Ka naʻe muʻa fakahoko mai pē mei he poate ke feingaʻi pē muʻa hotau ʻaho ke toki fai pē he ʻaho 10. He ko ia ʻe hāʻele kuini ia ki Nuʻusila. Pea hoko atu ai ki ʻAositelēlia. Ko ia naʻe fai pē fakakaukau. Fakaʻamu pē ia ke fai e ʻū ngāue. Pea fai e siasi ʻa e monomono. Te nau hanga taha e kolesitolo ia ki he langa ko ia ʻo fai maʻa ko ia. Naʻe fai pē langa ia ki he ʻaho ko ia. ʻA ia 3.5 miliona foki e fengāue ko ia. ʻA ia pehē pē taimi, fai pē muʻa tautolu ʻi Tonga ni ʻa e meʻa ko ē ʻoku tau ala fai. ʻA ia foki, ʻa ia foki ʻoku tau fai he taimi. ʻE ʻi ai pē e fatongia ia ʻo muli. ʻE ka ko e sito ko eni. ʻI he ʻaʻahi ko ē ʻoku fai ʻi he ʻaho. ʻOku pē, ka ʻoku pē ki ʻAositelēlia. ʻA ia. Ko e fānau ako, ʻi he toko 1021. ʻA e lolotonga ni kau lēsisita mai, ko e kau ngāue ʻoku ʻi he ono fitu. Pea ʻoku lele lelei pē, pea ʻi ai pē ngaahi lēsoni tānaki lalahi ange ia ʻi he taimi naʻe kei maʻimoa ai ʻi lolotonga. Fakaʻofoʻofa pē ʻoku kei tulituli pē, tokoni pule, pea mo e kaunisela eni ko Komisia. Ko e tiuta lahi ko Finavaha. Mau kei fai pē, tulituli pē, ke fai pē ngaahi meʻa ko ē. Naʻe lava kai ʻOtua mo e lelei ke te ue ʻa e fānau. ʻOku mau tuʻa pē ki he feituʻu na mo e Kosipeli Kumi. Ke fai e tokoni ko eni, fakafetaʻi, mau maʻu koloa. ʻOku ke meʻa tonu mai he ʻaho ni ke te vakai ki he tūkunga ʻo e ʻea ko lolotonga he ʻaho ni. ʻOku ke lahi. Kau ki loki ako naʻa ke maʻimoa ai he monukaha. Ka ʻoku ou fakafiefia hoʻo meʻa mai he ʻaho. Pea ʻo ke meʻa, ke te meʻa tonu ki ai pe ko ke tau. Ke tau kamata pē ke So, ʻuha ia ʻoku mai ka tā. So, ko e tā. ʻIo, ʻoku lelei ʻaupito pē. ʻOku ʻi ai foki lepi pē ʻa e kiʻi tau junior, ka ko e lepi pē ʻa e senior, kei sai pē. Ka ko e anga e loki ako ko e ʻaho ni. Ko e kalasi ua he, ko e tēniti ʻe taha. ʻA ko e mau form tolu ʻoku ono. Te au. ʻIo. Ko e fiefia lahi e fānau he anga ʻenau ako ke sio paki pē mo e talanoa. ʻAi, lelei pē, ʻai. Loki komipiuta ʻi he vali pē. ʻAvai pē. Kau ʻaupito pē, so, ko e loki pē naʻa ke meʻa ai naʻe maumau pē mo e sio ʻa e kavale vale. Ke meaʻi pē ʻoku ʻi ai e guest house ko eni ʻo fakakiko ai. Fakahihifo e loki ako ko eni. Naʻe fakatouhao pē. Naʻe fakatouhao. Sai pē ʻa e senituli ke toe fakafoʻou ai pē. ʻOku ʻi he 200 tupu ai. ʻE kiʻi kau kai ʻa e singikolo ai ke kola e loto. Kuma kita. ʻoku ngaahi meʻa ki feituʻu na, hili e meʻa ki tafaʻaki ngaahi meʻa tokoni ʻa e fānau naʻe kaea mo Finavaka. ʻO Senituli ʻo pē kulo ʻi tala. Kātaki pē ʻoua ʻe faitaaʻi kulo. Kātaki ʻoua ʻe faitaaʻi kulo. Mālō pē ko, mau teʻeki ke toe maʻu ha feituʻu ʻe taha ko eni. Kulo ena ʻe sia. ʻE kumi Sāʻolo he usi māmā ʻo ʻIkeni. Taimi ko e feituʻu eni siʻi ngaahi ai meʻa tokoni ʻa e fānau. Siʻi fai pē fakatukutuku ʻAositelēlia, fakanaunau mai meʻa tokoni. ʻA e ngaahi naunau kai ka. Ko e tui pē ko ʻene kakato ia ngaahi maumau ʻe hoko ʻi ʻapiako ako nofo. Mālō ʻaupito siʻo meʻa mai. Okay. ʻIa. Mālō. Suli, mahalo ko e ngaahi fuʻu kulo ʻe mou taimi Suli ke tau pē souvenir. Sai, sai, ʻe ngaahi ko mau taimi ʻa mautolu ia ko e ngaahi kālani fika ko ʻana. Mau talamu. Kalasi atu ki ai, kalasi atu. Pea hā Heili. Camera! Camera!